Okay, בדרך כלל האמיר אונז א שיעור און מען post א שטיקל פון די שיעור, אבער די די וואך בין איך געקומען זיין מיט מיין זיידע זיין געזונט, סטייפלער רבי פון מילוואקי, און איך בין געקומען זיין דא שבת, און ס'איז די געוואלט געווען א געוואלדיגע זכיה פאר ענק, פאר מיך, צו הערן א ווארט מיין זיידע אויף לג בעומר, שמעו תחי נפשכם. איך קען נישט קיין שיעור פון לג בעומר, איך ווייס זיכער אויף פרשת אמור. פרשת אמור זעט מען אז די כהנים, זיי האבן אהרן, די נפש לא יטמא בעמיו, אז זיי טארן זיך נישט זאל מטמא זיין צו א מת. מיר ווייסן אלע אז לכאורה טומאה איז א זייער זייער א שלעכטע זאך. בדרך כלל אז מען שמועסט וועגן טומאה ווייסט איך עפעס האט א שייכות ס'פארשמוצט די נשמה, ס'שלעפט די מענטש אראפ. און מצד השני זעען מיר אז פון די גרעסטע מצוות איז באלאנגט צו די חברה קדישא און מען טוט א גמילות חסד, דאס הייסט אזא מין סארט חסד של אמת, חסד של אמת איז א געהויבענע זאך, און אינדערהיים באזונדער אז עמיצער זאל באלאנגען צו די חברה קדישא איז געווען גאר עפעס א גרויסע כבוד, אז נישט יעדער איינער האט מען אריינגעלאזט. איז דארף מען אבער פארשטיין אז וואס פארוואס פארוואס ס'איז דא אזא מין סארט זאך אז זאל אז זאל זיין טומאה פון אזא גרויסע מצוה. איז דא א יסוד אז מ'דארף וויסן אז ס'איז דא פארשידענע סארטן טומאות, ס'איז דא אזעלכע סארטן טומאה וואס וואס איז טאקע וואס וואס דערנידריגט די מענטש, און ס'איז דא אזעלכע סארטן טומאה וואס פארקערט, ס'מענטש ס'האט א בכח צו דערהויבן א מענטש. יזכור יום המיתה איז איינע פון די זאכן וואס חזל זאגן העלפט אונז אז מ'זאל זיך היטן פון חטאים, אבער נישט דאס, נאר א מענטש קומט אריין בעולם המת, ער האט א שייכות מיט א מת, איז הייסט אונז די תורה, דער באשעפער זאגט פאר יעדן איינעם, שטעל זיך אפ, גיב א קוק וואס וואס דער מענטש איז, דא איז א מענטש וואס וואס ביז די לעצטע מינוט איז ער געווען צווישן אונז, היינט איז שוין נישט דא, איז וואס איז דא געשען? געשען איז אז די חיות איז אוועק. א מענטש דארף דארף זיך אפשטעלן, העלפסט אונז, דאס איז, נעם אפאר מינוט, שטעל זיך אפ און גיב א גיב א טראכט, וויפיל אין דיר לעבט? וויפיל וויפיל אין דיר איז איז אפגעשטארבן? יעדער מענטש האט יונגערהייט האט ער פארשידענע סארטן אינטערעסן וואס ער וואס ער וויל אלץ אויפטוהן, און און בדרך כלל גייען דורך די יארן לויפן דאס ס'שטארבט אפ, אבער מען דארף אין זיך אריין, מען דארף אין זיך אריין אריינקוקן, וואס לעבט אין מיר? וואס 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 פאר א קדושה איז איז כסדר איז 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 פלאקערט אין מיר? איז איז דער סארט טומאה איז א טומאה וואס אז א מענטש גיט זיך א שטעל אפ, היינט איז שוין נישט אזוי ווי נעכטן, און איך דארף אין מיר אריינקוקן, צו בין איך א לעבעדיגער מענטש, צו בין איך טאקע ס'איז מצות אנשים למידה, ס'איז א routine זאך, יעדער איינער, מען טוט אזוי אזוי ווי ס'איז נעכטן און היינט אזוי ווי ס'איז מארגן, אבער דער פלייסיגקייט, די לעבעדיגקייט איז אוועק. קומט צו גיין די פרה אדומה און א מענטש ווערט באפרייט. די באפרייאונג פון די פרה אדומה איז אזא מין סארט באפרייאונג וואס די מענטש דארף פארשטיין אז ער ווערט געבוירן נאכאמאל, ער ווערט נאכאמאל, ער ווערט די תורה הקדושה און די אייבערשטער גיט אים א מעגליכקייט אז. ער זאל זיך ענדערן, א מעגליכקייט אז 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 ער זאל טרעפן אין זיך א נייע פרישע לעבעדיגקייט, אז ער זאל אז ער זאל קענען אין זיך עפעס אין עתיד זאל ער זאל ער ווייטער אריינקוקן אין אזעלכע סארטן זאכן וואס ס'גיבט אים א חיות, אזעלכע סארטן זאכן וואס ער האט א התעוררות, אזעלכע סארטן זאכן וואס ברענגט אים צום מקור, צום שורש החיים וואס איז דער באשעפער. איז פרשת אמור, עס קומט אריין אין אזא מין סארט זמן וואס די וועלט איז מתאבל אויף די תלמידי רבי עקיבא וואס זענען אוועק, דאס איז געווען א געוואלדיגע פארלוסט פאר כלל ישראל, און עס קומט צו גיין לג בעומר, לג בעומר איז נאר רבי שמעון בר יוחאי האט אריינגעברענגט א גאנצע א גאנצע נייע חיות אין כלל ישראל, און האט אונז איבערגעלאזט אזא הייליגע ירושה, אבער ס'איז א זמן וואס וואס ס'האט זיך אפגעשטעלט, ס'האט זיך אפגעשטעלט די שטורם האט זיך אפגעשטעלט, און און דאס דאס איז א זמן וואס אזא מין סארט צייט וואס מיר דארפן זען אז אז פון אונז דאס וואס איז וואס מיר האבן געלאזט אונז אוועקגיין פון אונז, און דאס וואס וואס מען טרעפט שוין נישט אין אונז די excitement, די פרישקייט, די התלהבות, אז מען זאל וועלן, מען זאל ווייטער אין זיך אנטוויקלען דאס דאס וואס וואס באלאנגט צו אונז, די נשמה האט דאך א געוואלדיגע א געוואלדיגע כח. דאס איז לג בעומר אין א צייט וואס ס'האט זיך אפגעשטעלט, דער שטארבן האט זיך אפגעשטעלט, און עס איז א זמן וואס יעדער איינער פון אונז דארף זיך פרעגן איין שאלה, איך קוק אין מיר אריין, וואס אין מיר איז אפגעשטארבן און וואס לעבט ביי מיר? און ס'איז דא פאר יעדן איינער, פאר יעדע איינער איד איז דא איז דא א אחריות אז מען דארף באפרייען אונזער לעבעדיגקייט און און זיך ארויס ארויסציען פון טומאת מת. איך מיין אז דאס איז אזא מין סארט זאך וואס יעדער איינער קען צו מיר נישט זיין קיין עפעס אזוי אן ערדציטערניש אבער אנהויבן אז מען נעמט איין טריט פון ארויס פון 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 אן אפגעשטארבנקייט איין טריט אין חיות איז אז מען וויל אנצינדן א גרויסער פייער, עס הייבט זיך אן מיט א קליינע ניצוץ, אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין אז דער אייבערשטער זאל אראפשיקן זיין בית המקדש של אש, און זאל יעדער איינער זאל זיך קענען מיט א לעבעדיגקייט דינען דעם אייבערשטן.